Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Haray ko adii kon taw ko yo jamaa heɗiiɓe en ɓen yo anndu wondema oo radio men Laawol Kisal ɗoo. Haray wonɓe ɓen ka Facebook, fewndo heɗoraade en ka Facebook, ɓe hewti ko yahata 10 000 personnes, woni yimɓe guluuji 10. Haray wonɓe ɓen heɗoraade en ka YouTube, kañum kadi fewndo hino yahata 5000 personnes kañum kadi. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on ɓeydu en, ɓeyda ɓe kañum kadi faamingol ngol. Ko hikki non kañum kadi haray ko teddungal jamaa meɗen on fow kadi, inchallah, e heɗiiɓe en fow ɗoo e ka meɗen fow, e kala ka waawa heɗoreede, haray hiɗen nangi fii juulirɗe ko heewi e nder Europe on ɗoo, tentini ka Belgique ka wonɗen ɗoo. Haray no jeyaa muɗum ko ɓurɗen kadi e anndintinde musiɓɓe meɗen hikkoranɓe en Liège, Masjidu Taqwa. Inchallah, haray hiɓe jogii rendez-vous e fii toranagol juulirde meɗen nden ɗon. Haray hiɓe mari rendez-vous le 5 décembre ɗoo, e juulirde no Bruxelles ɗoo, no wi'ee Masjidul Ansar. Haray inchallah ko teddungal jamaa on kala hettorɓe juuliri ga nden ñande, e mo kala kadi ko Allah newnani ɗum waawi wallitaade fii no waawi gaynirde nde juulirde meɗen ɗoo, yoɓen ko ñawliɗen kon. E juulirde men heddiiɗen fow, inchallah, haray ɗen torano Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en ɓantooɓe fii makko, ɓantooɓe fii juulirɗe makko ɗen e nder leydi Europe ndin ɗoo kadi. Haray ko watti ɗon, haray juma arooɗo, inchallah, haray ko Oustaz Abdallah Mombeya woni ko waɗanta en yewtere meɗen nden. Hiɗen nodditi jama on fow, inchallah, haray gooto kala yo ɓeydu lawƴugol e noppi ɗin. Inchallah, haray si Allah newni tawi ligne on waawi laaɓude, en waawa heɗaade ɓe yontere hannde, inchallah. Haray barakallahu fikum. Salamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jooni haray faalaaɓe marɓe lanndal wo haray no waawi waɗde star 61, ko ɗum woni étoile 61. Tawi haray woti no, hari non goɗɗo no neli lan ɗoo, kene mi lanndol ngal ɗon ɗoo e goɗɗo ɗoo waɗude. Sonnaajo wo wonani jooni o immo ka subaa, o salligoo, o juula, haa o gayna, o salmina. O ndaarayano o jaga, o tawa hara o fiilike jaka, o anndaa wo ko honno non o gerdata ɗum, no ko woni ɗon ñaawore ɗum ɗon, so heɓa e bakkaatu e ɗum ɗon. Aywa. Haray ɗen wi'a, inchallah, Allah subhanahu wa ta'ala nanngitirtaa neɗɗo ko o anndaano kon, ɓay tun hari o juulu tawi o anndaa, hari o laaɓaa. Haray Allah nanngitirtaa mo ɗum ɗon, ko gila ka o anndi ka o laaɓaa ɗon, haray à partir ɗon ko yo anndu hannde kadi julde nden, Allah o ɓantii karambol taho e makko haa tuma o laaɓoyi wo, o fuɗɗitoyo juulgol ngol. Allahu a'lam. Ɗan udditande ɗo e Oustaz Mouhammad Julde, naam, e Diallo, ko ɓe ɗo représente Laawol Kisal e Lagine, haray ɗan udditande ɓe ɗo kamɓe kadi. Awa. Fuɗɗude luttuɓe ɓe. Awa. Yo ɓe neldu en sukkara. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Baaba Asma Dieng. Jam to, alhamdulillah, onon toon le? Eey, jaaraama, on jaaraama, albarka mum, mi weltanike on. Oustaz en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah, Sama Julde, nala toon? Eey, alhamdulillah, eey, on jaaraama, on jaaraama, albarka mum, mi weltanike on fof. Eey, muhaadara o labaama, mi weltanike on fof noon. Haray tigi tigi o ya, Allah rokku timmoode moƴƴere. Naam. Haray kadi ko maakani ko garti julɓe ɓe, yo Allahu newnan en no moƴƴi. Amin. Non ɗo miɗo weltani en onon to moƴƴa. Awa. Woni ko France, woni ko Europe on fof, min alaa e luttuɗo. Naam. Awa. Miɗo weltani en moƴƴa, minen jarni en groupe Laawol Kisal on fof, gila no Madani en. Naam. Haa e Umar en ɓe fof maɓɓe, miɗo weltani ɓe, minen jarni ɓe moƴƴa. Awa, minen kadi meɗen weltani on to Oustaz, wallahi, meɗen anndi kadi ko onon ɓuri tinnaade toon. On, yo Allah wintan on baraaji ɗin. Meɗen welti muraadu moƴƴuɗo, weltani jamaa men on toon kadi. Amin. Hara ko wano non kadi on wallitana min jamaa, wano groupe Bañan Technology Service on. Naam. Groupe Bañan Technology Service on, o service ɗum o woni min ɗo, hara woodi defte goo kadi firaaɗe kesum. Awa. 664, naam. 33, 06 56. 06 56. Kono service on wiyetee? Numéro service on non ko Bañan Technology Service, hara ko min woni directeur service on. Bañan Technology Service. Haray haa jooni non mi humpiti fii service on moƴƴa, haray ko moƴƴitani jamaa moƴƴa. Awa. Ɗi goɗɗo firaaɗo kesum ɗum, en même temps kadi, partuuji docteur Mouhamadou Yuri Bari ɗin, ɗin kadi fuɗɗitike. Awa. Haray ɗin kadi no fonctionne no moƴƴiri. Awa. Haray jamaa on annda moƴƴa, inchallah. Inchallah. Allo? Allo? Naam. Awa, gasi, mi hollita, inchallah. Awa. Amin. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko Oustaz Abdallah? Makko, naam, haray tigi tigi on no weltani ko. Aw. Machallah, haray mi weltani ko, mi jarni o moƴƴa, haray kadi en tolni Ustaz Abdoulaye Mombe moƴƴa. Aw. Mi jiɗi ɓeɗo kadi ko karamokooɓe men kelɗuɓe. Naam. Min wakkilani ɓe kadi e programme ɗi moƴƴa, haray miɗo hiwro ɓe ɗo, miɗo salmina ɓe, miɗo hiwro jamaa on fof to, miɗo weltani kadi jamaa on. Naam. E miɗo tori Allah subhanahu wa ta'ala on yo waɗa en ka aljanna makko. Amin, amin. Haray miɗo hatta ɗo tigi tigi on ɓayna min tun haray. Awa. Allah on moƴƴina haray kadi. Naam. Ɗon no wattani yila wonɓe nodduɓe lanndo question ɓe yoɓe makko ko honto ɗum woni hara no laaɓa ha. Naam, no hawri no. Naam. Inchallah, no hawri. Jaaraama albarka. Awa, barka Allah. Awa, jaaraama albarka. Mi salminii ɓe gure nden. Ustaz Ahmad, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hajja, on hiire jam? On hiire jam, alaa toon? Alhamdulillah, musidɓe men toon ɓe fof ɓe jam? Ɓe fof ɓe jam, alhamdulillah. Onon ne? Ah, ko yettude Allah boy, haray mi weltori bayan on fota. Weltori kadi nanugol hit ɓe karamokooɓe amen ɗon, a woni Alhaji Usmane, inchallah. Aywa, min mi haray sikke walaa ko ɓuri mawnude e ko neɗɗo ɗaɓɓata kon e ɗan ɗon ngurndan. Ko yo Allah subhanahu wa ta'ala haray okku mo timmoode moƴƴere, sabu haray non ko ɗum ɗon ɓura jorteede wondema haray neɗɗo yaafaama. Donc, la shakka, si tawii ɓe waɗi on bayaana e o waqtu ɗo, haray woni huunde wonde munaasib, huunde feppondirnde e ko fewndodi e zamaano e ka haana yewtere ɗon tigi. Donc, haray fil haqiqa e weltanike ɓe fota. E weltanike kadi onon binnama occupani ɓen laawol kisal ɓen e sukaaɓe onon ɓen ɓen ka technique. Toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah jaɓan en golleeji ɗin fof, yo waɗu fof haalisatan lahu. No hara Alhaji Usmane en tan alaa toon? Alhamdulillah, Ustaz Ba, na alaa toon? Ah, yettu Allah, ɓen gureeji men Bruxelles toon. Hiɓe e jam, onon le toon? Ah, ko yettude Allah nani, menen kadi meɗen e jam, ga tan a wala sina nguleendi tun. E yo, hiɗon Sénégal fewndo? Meɗen Sénégal fewndo, inchallah, ko à partir de jeudi mi anni yahugol Guinée. Awa, Ceerno Zakaria go hiɓe e jam? Ah, akhi Zakaria mo e jam, ko menen fof wonno heɗodaade jooni bayano. Awa. Tawi kam e wonɗon bruit no woodi seeɗa, mi dirti ɗon seeɗa, kono ɓe fof ɓe jam tan, a wala ɓe salmina on. Awa. Shaykhuɓe meɗen kadi, wala ɓe kadi mi yiidi hannde e ancien imam meɗen on New York. Cheikh Abdourahmane, ɓe salmina on buy buy. Awa, awa. Haa ñalorma ko min e maɓɓe, Oustaz Tafsir Bari, e kañum e geɗal ɓe Alaji Saliou Bari Boston. Hari ga kañum e Oustaz Fayra Ba. Haray ko min ko wondunoo ñalawma titi on, ɓe fof ɓe salmina on foto non. Alhamdulillah, ɓe fof ɓe jam? Ah, yedde Allah, ɓe fof ɓe jam, tan a wala. Ah, min kadi min salminii ɓe, tenɗini Oustaz Tafsir en, non ɓe ko janngana kujo maɓɓe mo ɓe jannginaynoo Conakry no inne Ousmane Diallo, min wayrii ɓe. Inchallah, janngo hawnaaki ka Allah waɗan mi sabu hiwrondiron si Allah jaɓinani. Inchallah. Jooni haray e waasude joɗagol ligne on ko neeɓi, haray mi salmini ɓe ngonde. Fala kadi ko mi nan ɗon holla ɗon kon fii jaami o. Haray mi alaa toon, inchallah, hattaare on ka magasin on toon, si tawi on hewti innon Basir min yo noddan ɗon. Wooda ko o ɗuman ni naɓoro wattana en an toon, inchallah. Inchallah, barakallah fiikum, Allah ɓeydu kadi ɗon waɗa jodde aljanna. Allah nawwirkum, inchallah, wa yazidakum fil khair. Amin, amin, wa iyyakum. Kadi yimɓe ɗo, inchallah. Awa, awa, assalamu aleykum. Yo, assalamu aleykum, on ñalle jam? On hiire jam kam? Amin, amin. Onon men, yo Allah wintan on baraaji ɗin heɗagol ngol onon kadi. Amina ya Rabbi. Ƴetti ma ko according wano ko en ɗon kon, si goɗɗo feƴƴini jooni hara mo jibini. Honno wiyante lan haray o yaafaama. Si tawi non won ɗo ni jooni on tigi jibin woni wano jonte tati ɗi, jonte ɗiɗi so feƴƴini. Haray toujours mo tawa e ko hadiise o wii kon. Haray sen ƴetti en yanñini hadiis on ko yewti kon, ko ɓe inni ko feƴƴinɗo battane jibingol ngol. Si tawi hara ko battane ɗum ɗon woni sabu jibingol ngol, woni sabu o feƴƴiniri e muɗum. Ɗum hara mo nawnuno aranno jibinirno o ndikkaali hannden kadi. O gerda ɗon hara ɗum o feƴƴina e nder mum. Inchallah, si tawi ko wootininooɗo Allah mo waɗde ko Allah yamiri kon. Haray wi'ɗen haray mo jortanaa ko moƴƴi. Waɗi ko wonɗen yewtude ko, ko maandeeji moƴƴereeji. En waawataa wi'de en fellitantaa e dow Allah wondema haray on tigi yaafaama. Ko fellitanten naatugol aljanna ko ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fellitananoo ɓen no jeyaa ɓen sahaabaaɓe 10 ɓe ɓe innannoo ɓee ɗoo ko min ahlil janna. On gelike? Amma ko lutti kon en wi'ay ko maandeeji moƴƴereeji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi'ete, si tawi oo ɗoo neɗɗo heɓi ɗum ɗo, haray no jorta e maande mum wondema Allah yaafanto on tigi. Ko e ɗin maande jooni ɗen yewde. Ɗon kadi haray no jorta, inchallah, si tawi ko gomɗinnooɗo Allah subhanahu wa ta'ala, tawi ko sabu battane reendu woni kadi ko feƴƴiniri e muɗum, hara hiɗen ɓuri e jortaade, inchallah, ko o wonata e yimɓe ɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam konti ɓen e muɗum. Ah, ok. Yalla. Ko yalii ɗon kadi e ndiyan? Ko ɗum kadi en yewtuno, mo yoolike e ndiyan, maa mo yiite sunni, maa mo maadi yani e dow muɗum, ɓee ɗoo fof ɓe maaki ko yanɓe shahid kontete. Aha. Naam. Aw, aw, jaaraama, Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Awa, ko honto wonɗon onon? Ko Angleterre, London. Ayo, bismillah, barakallahu fikum, no weltanaama. Ha? Ayo. On jaaraama ko ton tan. Awa, inchallah. Min ni wano ɓe annditini non naane. Naam. Wondema haray kala nodduɗo yo yewti on innde makko, yewti on ko e leydi hondi o woni, annden ko honɓe, ko telen honto ɓe woniri, haray ɗen anndude, en waawi anndude ko honto e honto wona ɗen heɗireede fewndo kadi. Ok, no problème, inchallah. Yonti maa ko innde mum nden e leydi ka o woni ɗon. Awa, gasi jooni. Inchallah. Jooni na udditande ɗo, hikkiɗen ɗo. Ok. Awa, min hewri ko ɗon ustaas, mi weltorike e moodi yewtere nde labaama moƴƴa no, yo Allah yoɓu moƴƴi. Acca, habbee lan ɗo 1 minute, mi ƴetta Ustaas Abdallah en ɗo tawo ɓay ko Gine na buyɓe sarfanaa ɗo nani. Problème alaa. Jooni wonee ɗon habboɗon lan seeɗa. Salaamu aleykum Ustaas. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, hiɗon e jam ton? Alhamdulillah, Ustaas en. Ɓen gure men fof no jam ton? Alhamdulillah. Eyo, meɗen nana innde mon, min yi'aali on, kono meɗen tori Allah yen yi'ude en no moƴƴiri kadi. Meɗen salmini on, weltani on ton kadi. Bayanaaji mon ɗi kadi meɗen heɗaade ka YouTube. Barakallahu fiikum. Barakallahu fiikum. E hoore jam, inchallahu taala. Inchallah. Jazakumullahu kullal khayr. Amin wa iyyakum. Jarni on, mi weltani on moƴƴa, mi jarni émission ji ɗi ngaray meɗen hendaade. Awa. Ɓe humpitori kadi no woni feƴƴirde non. Naam. Ɓulanol ngol en yuɓɓaaki e programme ji ɗin, haray meɗen suɓi moƴƴa. Naam. En tori Allahu tabaraka wa taala onon acciɓe, yo Allah windan on jetti as-sabiquna al-awwalun. Amin, amin. Wa iyyakum, inchallah. Haray heddiiɓe ɓen kadi en torike Allah, yo Allah waɗu en sabu konnguɗi men ɗin, jamaa on hino faljitora ɗum ka diina meɗen, hino faama ka. Amin, amin. Haray émission ji no heddi, programme ji no heddi, ko ɗum ɗo kadi woni golle men ɗen. Naam. Amo Allahu tabaraka wa taala anndini diina kan alal aqal. Naam. E fanɗuɓe. Naam. Haray yo waɗu mecce makko e janngugol diina kan e yettingol ka e gollitingol ko ari kan e makka. Inchallah. Haray ɗum ɗon waɗi en mofte ɓurɗe moƴƴude ɗen wano gelorɗo non ka Alqur'aanaare teddunde, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Naam. Eyi, ko enen ɓuri moƴƴude denndaangal moftaaɓe ɓe e julɓe ɓen. Naam. Ko yamirgol ko moƴƴi kon e haɗugol ko boni kon e ɓeydagol ngol ka gomɗinal. Naam. Weltanike on moƴƴa moƴƴa. Awa, Ustaaz. Jarni musidɓe hiɓɓorɓe Europe, Europe, haray partout banngeeji ɗin fow, émission ji ɗi no wattana haqqille muɗum. Awa, inchallah. Min gila haray mi henndi oɗo programme oya tultunooɗo on. Hey. Hari suni moƴƴa tultugol ngol. Hey. No appel ji téléphone iwti partout ɗo haa South Africa. Naam. Ɗo haa Australia, haa Israël, yimɓe nodduno. Naam. E humpitagol ko honɗum. E ɗon ngon mbi wonde haray jamaa no wattani haqqille programme ji ɗin, wattani haqqille meɗen. Non wonir. Jamaa jarnaama moƴƴa. Awa. Non kadi, ila ka wole ni, ka radio to ni. A yontere hannde hannde. So appel ɗi heedi kon taw. Naam. Machallah. Naam. Inchallah, meɗen tori Allah tawno, inchallah, haray wona welcome. Amin. Eyi, meɗen tori Allah tawno. Awa. Non, Ustaaz, moƴƴa, on jaaraama. Haray ko laatugol seeɗa tun ndaara, tawi hara ligne on no laaɓo e nden ñande, inchallah Rahman. Naam. Haray no anndi yimɓe ɓen, haray yimɓe ni connectiiɓe ɓen ɗo no yehi 400 personnes, inchallah. Naam. Haray no yaade tun yeeso yeeso, haray ko ndaargol ari Ustaaz en naatu annden si tawi ɓay kene anndi Gine a programme e ɗon kala ataade. E ɗum haray ko ɗum goɗɗo. Woɓɓe no yewta ɗe balɗe ɗo, yo ka meɗen Lagine ɗo no faalaa wowde wa baafe, hari ɓe mari ka men no wiyee Paakala. Eyi. Anndi baafe wiyeteeɗe Paakala ɗen, a wayra hiɗa jogii sottirgal ngal ka yaasi ga tawa si goɗɗo alaa nder a heddotaa nder suudu. Ay, jamaa no toraa du'a goosengo ɗon kadi. Naam. Baafe ɗen yahay tun gil kaloonde wootere. Eywa. Allah ɓeydu on wallude. Allahumma amin. Alhamdulillah, en torike Allah nden ñande yo Allah lanɗo newnan en. Amin. Hara o accana en leñol, leñol laaɓa, inchallah. Inchallah. Kadi, jooni haray, en continue e lande ɗen jooni, inchallah. Alhamdulillah, ko wanni ni. Naam. Oh. Naam, wo ko enen anndintin kadi haray thème on yontere hannde haray ko Fuuta Jaloo, inchallah. Haray ko Oustaz en ko non woniri, mais ko Fuuta ka, ko Fuuta hannde, Fuuta janngo ka, ko Fuuta Jaloo. Yo ko wiyen Fuuta Jaloo, en fecce. Naam. Fuuta Jaloo ni mawdu on. Ok, gasi, inchallah. Yo Allah hannde. Mi acci ɗo jama on, inchallah, e taskagol jama. Inchallah. Inchallah, jaɓi kay. Moɗon jaaraama, albarka buy, onon kadi aray men salminii ɓeynguure nden ton fof jooni, hara min continue lande ɗen, inchallah. Inchallah. Ɗo waawi wonde ka liimi ɗon. Assalamu aleykum, Hajji Aminata ɓe Alman ɓe, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, Hajji. On jaaraama de, no alaa toon? Nan to, alhamdulillahi, ko no wayi toon? Ah, alhamdulillahi, famille on fof no e jam? E jam, alhamdulillahi, onon toon ne? Ah, alhamdulillah, no e jengol. Ɓe jam kamɓe kadi? Ah, alhamdulillah. Aray, Oustaz en no jenti on ɗon. Awa, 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 jooni tigi tigi on, mi weltanike Oustaz en, no jarniiɓe, Allah yoɓir ɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. Mi weltanike Allah on tawa, mi weltanike kamɓe kadi waɗanɓe yewtere nde, yewtere nde labaama. Yo. Foti moƴƴa non. Yo, jaaraama onon kadi. Hari ko wonɗon ɗen lannda lanngal ko jooni debbo. Naam. So woni hara o alaa e dewgal. Naam. Jooni non kono hara himo wondi e gorko janano. Naam. Hara mo wondi e on ɗon pour toujours, himo jiidani on ɗon, mo wondi e on ɗon. Kono hara non o juulay, o hooray, yurmee kadi moƴƴa. Haray ko honɗum woni ñaawoore on ɗon? Haray on tigi waawi wiide on siɗɗo, haa si ɗo yewtan, ɗo yewti fii inna, anndi ko enen woni siɗɗo, ko a siɗɗo an no waɗiri ni, wattinana o wowla haalaaji welɗi wano non. Haray ko honɗum woni ñaawoore on neɗɗo wayi on? Kono non hara non o juulay, o hooray, o yurmee kadi. Naam. Haray ɗon waɗi kon e toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala okkor sifa ɓen ɓe alaa dewgal taw dewgal, yo taw kadi marɓe dewgal ɓen tabintina ɓe dewle maɓɓe ɗen. Haray ko wiyeten sonnaajo si o alaa e dewgal makko, wonugol nun o jombaaka tawa ko haɗi o wona e gorko ko ɓay gorko yaltaali fii makko. Ɗum ɓuri mo moƴƴande di o wondude e gorko janano, tawa himo waɗde moƴƴereeji ɗin fof, kono ɓay tun haray hiɗen anndi taw ka sariya Lislaam, sariya hino rewno e makko taw si tawi ko o jombaaka, gorko mo o yiidi on kadi jombaaka, tawi ɓe waɗidi ko boni, haray sariya Islaam hiɗen anndi no hino focci ɓen ɗon taw, loyru 100 taw, hiɗen anndi ɗum ka. Si tawi ko jombanooɗo ma jombuɗo, e gorko on ko jombuɗo, debbo on ko jombaaɗo, haray hiɗen anndi sariya Islaam hino wari ɓen ɗon taw, si tawi ko leydi ka Islaam wona ñaawireede. Jooni non wonugol makko kanko o jombaaka, himo wondi e gorko janano, himo heɓani on ɗon kadi, himo waɗde ko moƴƴi ko to fof. Haray hiɗen waawa wi'ude ko Allah subhanahu wa ta'ala jogii ñaawoore nden. Haray ko si tawi himo wootindini Allah, himo seedi Allah, himo anndi mo waɗde golleeji moƴƴi ɗin, ko yo anndu Allah subhanahu wa ta'ala janngo yawmal qiyamati himo mari ko wiyetee ko skeeli, ko peesetee ɗum. Boneeji ɗin ko peesetee ɗum feere, moƴƴereeji ɗin ko peesetee ɗum feere. Kono non haray yo anndu bone mo woni waɗde o taw, ko jeyaa ɗum e boneeji mawɗi ɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woɗɗintini en, ɗi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en kadi, "Wala taqrabu", o naali hay tawi waɗude ko wata en ɓatto taw, o wi'i wata en ɓatto. Donc haray kanko alhaali makko on saa'i ɗon himo e bone, yo Allah dandu mo mayde de on bone ɗon. Haray ko Allah subhanahu wa ta'ala anndi masiiru makko on, kono non haray ko yewta kon e muɗum, haray ɗen anndi ko lette woodani neɗɗo waɗuɗo ko wiyetee ko zina, parce que haray na moodi makko o wondi. Jooni non Allah dandu mo kadi mayde e ɗum ɗon o tuubaali. Si tawiino ko e leydi ka Lislaam wonno kan ñaawireede, haray ɗen anndi on ɗon sariya on ɗum rewi e makko. Haray ko wiyetee on ɗon, ko yo ngir o sortondira e on gorko ɗon, o ndaara no heɓira dewgal sunna e farilla. O toro Allah subhanahu wa ta'ala boneeji feƴƴuɗi ɗin, si Allah yaafo mo ko Allah anndi si yaafoyto, sabu non enen e waawataa waɗde sowto e hoore Allah wi'ugol Allah yaafataako goɗɗo, ma Allah yaafoto goɗɗo, ɗum non ko juuɗe makko woni. Kono non haray wuurugol makko e on alhaali ɗon, hay so waɗay moƴƴereeji honɗum e honɗum, o yurmete honɗum e honɗum, haray yo anndu taw o ƴettaali ko wiyetee miran on ka watta golle moƴƴe ɗon taw, moƴƴe ɗen ɗon taw. Haray non ɓay haray ustaaji ɓe goo no woodi heɗiiɓe en, inchallah si woodi haray min ko tawata mi falji ɗon, ɓe waawi faljitude en, wata en accude, wata ɓe accude en e yewtere nden tun, inchallah hara no woodi ko waawi ɗen wasiyaade oo ɗoo debbo. Amma telen ma baŋŋe oo ɗoo musiɗɗo wonɗo yewtudude e makko, weldude e makko kadi, haray oɗo ko waajotoɗen mo, en innataa yo taƴo mo. Kono non haray yo yewtu mo ko nafata mo kon. Tentini si tawi kanko wonɗo welduɗo e makko on, kanko ka dewgal makko o woni, haray yo hollu o debbo ko woni waɗde ko hinaa ko moƴƴi ni. Wata o wuure dow ɗan ngurndan ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala ƴettita mo e dow tikkere. Haray ko ɗum ɗo min woni ko mi wasiyoto oɗo debbo, Allahu ta'ala a'la wa a'lam. On faami moƴƴa? Yo. Non, kono haray non, par exemple, so on tigi ɓami joni saɗɗo yewde na e siɗɗo, accu siɗɗo. Innugol on ɗon non siɗɗo, haray ɗum ɗon no on tigi haray no mari bakkaatu ka haray. E wiigol mo siɗɗo ɗum addaali bakkaatu, ɓay tun himo gomɗini Allah, himo wi la ilaha illallah. Allah wi ko innamal mu'minuna ikhwa ka. Haray wiigol mo siɗɗo on ɗum bonnanaali mo, ko woni tun ko waɗugol mo nasiha, weldida e makko on, haray o ƴewtaali mo on bone mo woni e mun ɗon ɗon, ko ɗum ɗon woni haray ɗaynugol mo, parce que haray a inni mo siɗɗo, kono haray ko on siɓɓe ɗo tun ɗo, si yahoyaama to tawi an ko moƴƴi wannoɗaa kanko boni, haray on sendoyi laawol. Naam. Naam. Awa, wano ɗo ni min jooni kadi, mi lanndo ɗo lanndol gootol tun jooni. Par exemple, ɗo jooni goɗɗo kadi lanndii lan. O inni ɗo jooni, par exemple, ɗo jooni, e wano ni jooni law, e moodi makko juuray, par exemple, wano ɓe nayi ni ma, e jeego, si ɓe waalo, quoi, on no juulda non o juulda non e moodi makko, ɗen darɗe ɗon nayi ɓay ɓe inni juuldugol e moodi mum, naafidugol e moodi makko, ko darɗi ɗum ɗon hino moƴƴi. O naafida e moodi makko ɗen ɗon darɗe ɗi jooni non, yo o eɓɓana non fii immoygol, hara on tigi wowti mo faalaa kadi immoygol juula ka subaka. E hara o juulay seeɗa ɗo e subaka on howtu. O jooni non so tawi hawri ella alaa e muuɗum, ka haray ko accugol tun haa immoyo si juula nde wootere. Ah, haray ella alaa e muuɗum, e moƴƴere nden non ti ɓeydi non no moƴƴi. Ko honɗum woni ko wi'etee no ella si wonaa e muuɗum? Ko si tawi hara so o juulii no jemma on, o waawataa no juuloyde farilla on. Ɓay si ko farilla on lannditoytoɗen fii muuɗum. Amma so o juulii naafila on fof, tawi kadi o waaway juulude e subaka on, ma ko wano maaki ɗon no jooni, o faala juuldude moodi makko seeɗa, o immoyo kadi o juula ɗo e subaka on juuleede. Haray ɗen waawi wiide bonnantaa mo hay fuy, haray ko moƴƴere hoore moƴƴere ɗum ɗon, hinaa ko bonnata. Ko woni tun haray ko yo jonnu tu wonkii kin haqqe makki on, bi maana haray naa yo waɗu jemma on fof dewal, hinaa yo waɗu jemma on fof kañum kadi ɗaanagol. Ko yo senndu, a jonnita wonkii kin haqqe, wano Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wiiranno non ɓeeɗa, wondema wonkii kin no mari haqqe e dow maaɗa, ɗo e honno wiyantee lan, Alla hino mari haqqe e dow maaɗa, bi maana ɗaanagol ngol eɗa mari haqqe ya jontu wonkii kin, ɗa mari haqqe Allah subhanahu wa ta'ala ko ya juulu. Ko wano sifa ɗin ɗon haray so immoyke tawi ɗum ɗon juulugol makko on haɗoytaa mo juuloya subaka on kadi haray ella o alaa. Naam. Barakallah, on jaaraama onon kadi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. On jaaraama Hajjay. Na alaa toon? Jam to, alhamdulillah. Onon toon ne? Alhamdulillah. Onon toon ne? Alhamdulillah. Awa, ko adii kon men weltanike Allah subhanahu wa ta'ala, men jarni on onon Hajjay, men jarni ustaas en ɗon kay, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, onon kadi men weltani on foti ko wonaa seeɗa, yo Allah on ɓantan en e honno laawol kisal ɓuri ni, yo Allah yoɓ ɓeydana en. Amiina yaa Rabbi. Amiina yaa Rabbi. Ko watti ɗon haray miɗo mari ɗo lande ɗiɗi, haray mi lando ɗo, mi ferma, mi waɗa, mi ferma micro on ɗo, ɓay haray toujours no waɗa problème seeɗa, hara no notto toon. Naam, naam. Naam, naam. Jooni si ustaas en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Na? Honto woni ɗon e gaa? Honto woni ɗon e gaa? E ko France. Naam, awa, naam, ustaas en. Naam, ustaas en. Ok, haray ko jiwo goreejo an nolilan ɗo. Naam. Mo jooɗi e leyɗeele ɗen goo, kanko donc non wo mo mari gollooɓe ɗiɗo, kono non he gollooɓe ɓen hinaa ɓe julɓe. Donc non wo ɓe aray ka suudu ton, ɓe waɗana mo golleeji buy, donc haa ɓe defanay mo. E donc non paykoy makko koy, ko ɓen ɗon defanta mo kon, ko ɓen ɗon defata kon kan yo, e ɓurata welde paykoy koy, déjà hay kanko jiwonjo on déjà ko ɓe defi kon haray no welana mo ɓuri e kanko, yaani ko defi kon haray. Donc non, donc haray non jooni o lanndii lan, wo mi lanndano mo si tawii haray ɓay hinaa ɓe julɓe. Haray ɗum ɗon hino fella. Ayo. E lanndal an, e deuxième on ko si tawii wano on tigi ni juula geeƴe haa gayna, mais hara si tawii ɗa waawi ndaarde journal wano ko woni e feƴƴude jooni, wano menen kam en woni ɗoo ni, ɓay piyoy buy no feƴƴude seeɗa, donc hara e sa juulii geeƴe si tawii a ndaarii ɗon journal seeɗa, woni e feƴƴude aduna on, kono si tawii haray ɗum ɗon ko honɗum ɓe ɓeytanton min ɗon seeɗa, haray ko ɗum ɗon woni lannde an ɗen. Haray assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah, Hajja, on jaaraama, on weltanaama non kadi, Allah o windan on baraaji e muɗum. Haray lanndal aranal ngal ko adii ko wi'eten, wondema si tawii haray ɓen wonɓe mo defande, hay si naa ɓe julɓe, kono si tawii ko ɓe woni defude kon koko dagii, ko kanko sonnaajo woni ƴettude jonna ɓe wi'a ko ɗum ɗoo woni defude, himo anndi ko ɓe woni defude kon koko o jonni ɓe kon koko dagii, haray ella alaa e ɗum ɗon. Ko si tawii haray ɓe aray ɓe defa ton, hara o anndaa ko ɓe woni defude kon no dagii maa no harmi, ɓay haray kamɓe ɓe hinaa ɓe julɓe no gasa ɓe senndindirtaa ko dagii e ko harmi. Ɗon anndi haray ko ɗon woni ella on. Ɗon haray si ko ɗum ɗon haray sellataa yo ɓen ɗon defan mo o ñaama ko o anndaa. Taw ñammi ɓiɓɓe makko ɓen kañum kadi ko ɓe anndaa tawa donc si tawii no harmi. Ɓay Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no maaki, kala ɓanndu wuurundu e ko harmi kon haray ko ɓuri hanndude e mayru ko yiite ngen. Yo Allah danndu en non ukkoyeede ka yiite. Ma si tawii non hara mo anndi ko woni defude kon ko kanko jonnata ɓe wi'a ko ɗum ɗoo defetee, haray ɗum ella o alaa. Kono hiɗon anndi no woodi kadi e yimɓe ɓen gaa, kamɓe ko ɓe innata no harmi, ɓe sikkata ko wi'etee no harmi kon, si wi'aama teewu kose no harmi, kamɓe ko ɗon ɓe jogii no harmi. Si ko gertogal, ɓe innaama ko gertogal, ɓe tefataa si hirsa e si hirsaaka. Donc kamɓe ɓe wi'ay tun, si a inni ɓe, si ko dagi ɓe nayi ko teewu gerto, maa ko teewu nagge. Donc hinaa ɗum woni ella on, wongol ko teewu nagge maa ko teewu ko. Si tawii hara hirsaama, hara kadi hirse ɗen ko innde Allah woni ko hirsira. Haray si ko ɗum ɗon, haray ɗen wi'a ella o alaa e ngal lanndal ɗon, inchallah. Ɗon faamike? Allo? Moussa Garmi, fermi micro maɓɓe on ɓay. Kaɗara no nootitaade. Hara ɓe faami non? Mi faami. Ok, jooni deuxième question on ko maa ko ɗon si tawii goɗɗo juuli geeƴe haa gayni o ndaari, si omo waawi ndaarde journal, maa si o ndaari journal si tawii goɗɗum wono toon, naa ɗum maa ko ɗon? Naam, ko ɗum ɓe maaki. Aywa, jooni haray hiɗen wi'a juulgol geeƴe ɗen, si ko wonande menen worɓe ɓen, juulugol ka juulida jama on ɓuri men moƴƴande men yaha men juulde jama on. Amma sonnaajo, si o anndi tawi kanko o waɗaali prêt fii waalagol taho, o anndi mo faalaa ndaarde journal, ɓay o anndaa si feƴƴii journal, si goɗɗum ko arata ton ko wonaa journal ko kañum kadi, haray ko kanko tun woni juulde ka suudu makko. Si naa juulde jama o woni juuldude kanko e sonnaaɓe goo, haray yo habbo haa o gayna kisa ko o ndaarta kon fow, o juula geeƴe o waalo. Amma non si tawii naa non o waɗiri, o juuli geeƴe fii o ndaari journal, o ndaaraali ko harmi ton, inchallah, haray ɗen wi'a bakkaatu kadi wo alaa e muɗum, haray fuy bonnataa kañum kadi e ko o ndaari ɗon kon. Allahu a'lam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Menen ko Gabon min jooɗi, min Libreville. Ah, ok. Awa, na alaa to musidɓe. Ko Gabon min woni, min Gabon. Gabon, ok. Ah, musidɓe mon fof ɓe jam ton? Alhamdulillah, ɓe ngure. Ɓe fof ɓe jam, alhamdulillah. Ya Oustaz en no jenti on ɗon. Oustaz, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam. Oustaz, albarka, on jaaraama, e weeɓitike buy, waajol ngol men nantingol, abba, wawno men menen kadi. Naam. Warrugol no waajoɗon, haray en torike Allah, yo Allah lanɗo ɓeyde nawrande ɗum ɗo yeeso, haray no weltani on buy, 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 Allah yoɓu on joddi aljanna. Amiin, amiin. Onon kadi on weltanaama e heɗagol ngol, yo Allah wawnu en gollitirgol ngol. On jaaraama, haray min tori on du'a, inchallah. Awa, Allah jaaraama. On acce hakke nan, an faala landaade ɗo question, Oustaz. Awa, bisimilla. Awa, jooni so tawii goɗɗo yehii ka goɗɗo ñallal, hara non ko ka keefeero, on tigi yehii ñallal. Jooni non, himo defi. Jooni non o ñaama ko defi kon, mais jaka hara ko kero, ko wiyeten kon baaɗi ka meɗen, hara ko ɗum on tigi waɗi maafe. Jooni non on tigi ñaama, han gayna hara o anndaali ko ɗum o ñaami. Hara non ka suudu o yi'a hoore ko defaa kon. Jooni non hara o anndaali ko ɗum o ñaami. Est-ce que non hara himo mari ɗon problème? Parce que enen anndi ɗum ɗo ñaamataake. Allahu akbar. Aywa, haray, inchallah, haray ɗe wi'a, ɓay tun woni julɗo on kan, hiɗen anndi ko laaɓi kon ɗaɓɓeten. Haray ko adii kon ɗo yo on tigi anndude ñaami ma ñaamaali, yo ndaaru mo o weldi on, o annda taw ko honɗum e mo o weldi on, ko honno o woniri e ñaametee makko on. O anndi si a weldi e goɗɗo, hiɗa anndi diina makko kan, ma tawi a anndaa diina makko kan, ko ɗon jiɓotoɗaa. Kono si hiɗa anndi diina makko kan, tawi hinaa e diina meɗen, hinaa diina Lislaam woni e diina makko kan, bi maana haray kala ko ɗum anndi ko ma an julɗo on, haray meefiyoɗaa taw anndaa. si ukkoɗaa e muɗum, si ñaama ñaametee makko, maa si yara njaram makko. Donc, si tawi non a anndaali haa a ñaami, haray ɗen wi'a Allah nanngitirtaa neɗɗo ko o anndaa kon, kono non haray ko ɓe inndirte ko on tigi tefu taw. A tefataa mo kanko tigi wi'ugol ko honɗum defuɗaa ɗoo, no gasa o arma wi'ugol ɗa hutii mo maa nii e nii, kono haray ko on tigi anndu ko mo weldi on ko honɗum, e ko honɗum e neɗɗo, e ko honɗum e diina o jogii. Ɗon haray a waaway anndude si a ñaamay ko defi, ko e si a ñaamataa. On anndi haray ko on tigi ɗaɓɓutu laawol ngol taw si naata ka nder suudu. Inchallah, haray yo Allah yaafo on tigi ko waɗi e mum ko Allah nanngitirtaa on tigi ko anndaa kon. Allahumma amin, onon kadi on jaaraama. Aywa, ɗo no ɓattondiri e lanndal ɓe musidɓe men lanndiiɓe ɓe Gabon. On ɗon ko wonno tun kanko mo yewno ka mum on ko hinaa julɗo. Ɓee ɗon non hino anndi déjà hari ko julɗo ko mo wowno defude ko dagii ɓe ñaami ka. Ko ɗum wonno ɗum on. Ko ɗum wonno ko woowi kon. Hiɗon wowno hara si on yehi ka maɓɓe ɓe defi on ñaamay. Kamɓe kadi si on ari ka mum ɓe defi, on defi ɓe ñaamay. Donc hari koko hiɗon anndiri ɓe koko dagii ɓe defata. Naa non woniri? Voilà, ñande non tawi ɓe defi ko dagaaki kon on yi'i on anndaali haa on ñaami. Haray en wi'ay si Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha." O nanngitirtaa neɗɗo ko waawa anndude kon, wonki ko ki taaqanaaka kon. Donc, si tawi hari on anndaa, on yi'i kadi hay on tigi yi'i teewu ngun senndindirtaa, si ko kose maanaa kose. Haa o ñaami, haray ɗum ɗon ko en wi'ata Allah nanngitiray mo ɗum ɗon, e enen e ñaawoore ko ñaaweten kon. Ɓay haray si en yaari on aaya ɗon. Kono non haray si tawi on tigi yi'ino teewu ngun, hay fii kala ɗa anndi ko julɗo maa, ko pullo maa, ko siɗɗo maa, kono a yi'i teewu ngun a senndindiray ko ɗum ɗoo ko teewu kose maanaa kose, ɗon haray ko on tigi woɗɗito e muɗum, haray ñaamaali ɗum ɗon ɓuri moƴƴande mo. Haray ko ko Allah harmini. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Salamu aleykum, Ustaaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiin, amiin, onon men, yo Allah wintan on baraaji ɗin. Bismillah, mbaɗɗon lannde. Wano ɓe fewndo hannde ɗo fewndori ɗo ni, ɓe accitay ɓe juuɗe mum, ɓe yalta ɗaɓɓe, haray ko honɗum onon maakuɗon? No haray ko Lislaam no yamiri ɗum? Accitay ɓe juuɗe mum? Si, ɓe yalta, ɓe ara ga, hara naa ko siɗɗo maɓɓe, ɓe ari hay nokku, ɓe ari, haray kamɓe kadi ɓe yalti, ɓe na ɓe ari ɗaɓɓere. No worɓe ɓe no yaltita ɗaɓɓe argol non ɗaɓɓere. Aywa, ɗon fayda, hiɗen wi'a fayda jooni, hinaa mawɓe hay woni accudude jooni, fayda ko ɓiɓɓe ɓen e hoore mum woni jooni, alaa jaɓude wonde contrôle maɓɓe. On anndi jooni zamaanu o waawano zamaanu ka anndunoɗen ɗo, ka fewnino, feƴƴunoo ɗo. Jooni fii ɗaɓɓere jawdi on, fayda fow waɗi aduna on yeeso, waɗi, bi maana aduna on tamii ka juuɗe, on no laahara on waɗi balore, si waawi yaadude e muɗum, marsi, marsaali ɗon, ɗa kan yo marsu. Amma si tawi non ko mawɗo on immini ɓiɗɗo mum yo yahu e ɗaɓɓere jawdi, bi maana hara ko kanko mawɗo on woni ko walliti ɓiɗɗo makko, yoɓani mo paasi e muɗum, naɓi mo ka tawata hinaa ka mahram makko woni, hinaa ka moodi makko o yehi, hinaa ka ben makko o wondi mum. Haray kala ko ɓiɗɗo on faggitii ɗon, haray si ko neene on immini mo, maa si ko baaba on, haray bakkatu on, kamɓe kadi ɓe rondoto e muɗum. Parce que hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum ɗon maaki, kala on sunninɗo laawol moƴƴol, si moƴƴere nden waɗaama, o heɓa e muɗum. Kala sunninɗo laawol bonngol, kadi si bone on waɗaama, kanko kadi haray mo mari percentage e muɗum. Donc haray sariya on newnaali hay sonnaajo yo newnane kanko tun yo yahu voyage ka tawata o yaaray e jemma e ñalawma ma balɗe tati e hadiisi ko ɓe yewti kon. Haa sonnaajo goo lannditi o inni Nelaaɗo, hay si tawi mi winndaama hajju yahugol min tun, miɗo waawata yewde ka hajju? Ɓe maaki, hii, sina hara aɗa wondi e mahram maaɗa on. Donc hara itti e sikke non jooni immingol goɗɗo ka leydi Lislaam, o adda mo e leyɗe ka keefeero, heefeero woni ka tawata boneeji fof no weeɓiti. Haray ɗum ɗo hinaa e Lislaam woni ko ɗum ɗo tippa, musiɓɓe julɓe. Awa, on jaaraama. Lanndal an ɗiɗaɓal ngal ɗon. Naam. Haray min mi lanndi on ɗon fii ko feƴƴi ɗee balɗe ɗo e ndii leydi, kawtal ɗo France ɗo. Haray ɗum ko ɓe woni waɗde ko ngo ka Lislaam yamiri non ka, haray ɓe kamɓe ko faale maɓɓe tun ɓe waɗi, haray ko bonnugol innde julɓe ɓe. Ɗo fayda haray, ɗum ɗo ko jaabetee kon fayda hooreeɓe meɗen ɓen ka leydi ɗo, julɓe ɓen. So on ndaa wattanii la ka teleeji, ka journalji fof no yewteede fii muɗum, ɓen no wolande en ko tigi tigi on tawata Lislaam e yamira hay wargol kullum si tawi ko lorrata, na feere wargol bani Adam. En gelike? Donc haray enen ɗum ɗo hino feƴƴi en, fii honɗum wata enen en ɗuɗɗin hay yewtugol ɗum hakkundeeji meɗen ga, haa ɓe miijo, ɓe nana kon, ɓe sikka ko contraire ɗum ɗo wonɗen wolde. Enen déjà haray ko annduɗen, ko wondema julɗo ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ko al muslim ko man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ko woni julɗo ko on mo tawata julɓe ɓen hino daɗi ɗengal muɗum ngal e jungo muɗum ngon. Donc, nokku goo ɓe maaki wondema wo sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufr. Yennugol julɗo ko faasigaagal, wargol mo ko keeferaagal. Donc, on anndi ɗum ɗo hinaa julɗo, hinaa e titre l'islam ɗum ɗo wona waɗeede. Kono no hara ko tuuningol yimɓe wi'itiiɓe ko julɓe ɓen. So on heɗike ɗee balɗe e o imaamujo meɗen ka juulirde mawnde ɗo, ɓe lanndino mo fii muɗum, ko honɗum o yi'i e muɗum, o wowli yewtere labaande, o inni wo hinaa eɓe sikku wondema kala waɗoowo ko wi'etee ko bone o, ko ɓaaretee ko e accutuɗo waare, ma ɓorni kaftaani, ma taƴi pantalon, donc hara ko e ɓaare ɓen ɗon wi'en kala ka ɓen ɗon waɗi kon ko bone, e ko boni. Wonɓe waɗde ɓen non ko on suura ɗon, ko on photo ɗon woni hollude jamaa on, ɓe inna ko julɓe ɓen no waɗde. Kono non julɗo tigi tigi no anndi Allah subhanahu wa ta'ala no kambani wargol neɗɗo e hoore tooñe, e hoore o wi'a o waɗa. Warirgol mo nii tun. Donc, kambirani mo lette yiite, kambirani mo tikkere muɗum. Donc, haray ɗum ɗon hinaa e Lislaamu ni ko tippa, haray enen hiɗen yamira, enen ɓe Allah newnani jiidi ɗo, ɓen ɓiɓɓe meɗen ɓen, wata ɓe heɗo e sifa ɗii ɗoo yewtereeji, wata ɓe jaɓu ukkondirde e kala tawɗo ɓiɗɗo mum hino mari compagnie sifa ɓen ɗon, wata o jaɓu ɓe ukkondira ton, yo yeto ɓiɗɗo makko, wata ukkon ɗo Islaamu yamira ɗum ɗo, haray enen ko ɗum ɗo woni ko yamondirten hakkundeeji meɗen. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naam, on jaaraama, albarka buy, Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude. Amin. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, Oustaz, ɗan udditande ɗo, mi udditante e honno ɓe hikkitiiɓe ɗo, Oustaz, haray miɗan faala anndintinde jamaa wonɓe ɓen ga, haray kala faalaaɗo sarfande Oustaz Abdallah Mombeya yontere hannde, ɓay ɗo anndi ko Gine ɓe woni, haray kadi jonnde nden juutoyay, haray ko mbuuɗi ñaamoto. Haray so tawi ɗo faala sartude maa si ko tato, haray mo waawi contactude sagata ɓen ka Laawol Kisal, marɓe Facebook ɓe no waawi winndande ɓe ka Facebook. Hinaa ɗum numéro Viber maɓɓe on ko 0032 49 71 18 011. Mi fillito kadi. Fillito. 0032 49 71 18 011 ko numéro gooto e maɓɓe on non. Oya ɗiɗaɓo on kadi ko numéro on ko 0032, kanko kadi 49 28 01 965. 0032 49 28 965. Jooni haray faalaaɓe sartande Oustaz Mombeya en wo, inchallah, haray ɓe waawi contactude ɓen ɗon. Ko Viber maɓɓe on non, so tawi ko wonirɓe Angleterre ka ɓe jonnay ɓe haray numéro an o, inchallah. Si tawi ko wonirɓe Telen to, haray no waawi contactude ɓe, no yo annden ko no gerɗeten. Haray mi udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Inchallah. Wa aleykum salam. Ah, ko honto wonɗon nodduɗon ga? En ko Espagne non. Ah, Espagne. Ah, Oustaz en no jenti on ɗon. Salamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi awa jarama buy fii yewtere nde. Eyo, onon kadi on weltanaama heɗagol ngol. Naam. Inni min lanndal an ngal no yowiti e fii julde nde. Naam. Inni wano ni oti no juulude. Oti no duwanoo jooɗaade tayyo. Oti immike direct on titi tayyagol. Inni non, oti no duwa, ɗum ɗon heɓi on tigi, on tigi no duwa sujjude laabi ɗiɗi avant yo salminde. Mo duwa? Tawi non on tigi yejjiti. Mo duwa waɗde on ɗum? Oti no duwa sujjude laabi ɗiɗi. Après non o salmina. Tawi non on tigi yejjiti sujjugol den, ɗuma, sujjugol laabi ɗiɗi on, o salmini direct. On tigi duwa waɗde. Ka o yejjiti ɗon ko ka jonde, mi faamaali, ka darɗe ɗiɗi o juuli, o yejjiti tayyagol, darɗe ɗiɗi, ka darɗe ɗiɗi je, ka o yejjiti jooɗagol. O jooɗanooki few, ka o tayyino, o jooɗi kono o tayyaaki, mi faamaali. No, hay mo duwanoo jooɗaade o tayyo, o immi direct, o tayyaaki. Aha, ka darɗe ɗiɗaɓiije. Min ni non, ɓe inni on tigi no duwa wa sujjude laabi ɗiɗi avant yo salminde. Tawi non on tigi yejjiti sujjugol ɗon, o salmini direct. Ɗum ɗum no on tigi duwa waɗde ɗon. Allahu ta'ala a'la wa a'lam, haray ɗon ustaaji ɓe am muuti ɓen ka fiqhu ko ɓen mi jonnata jaabo ɗum ɗon, kono haray min mi fuɗɗoto nden ɓe gaynito. Haray ino wawno si o anndutuno ɗon, o sujja fewndo ko wi'ɗon ɗon, ko duwano sujjude, e ɓay o jooɗanooki, Himo du'anoo sujjude, ko bi maana, ɗon ko, afwan. O ɗon kono o jooɗanooki, ɗon haray mo ɗon ha bi maana o ɗoyti, parce que ɗon haray mo du'anoo sujjude ba'da salam. Ɓaawo salminde ɗon o sujjayno, si mi faayaali masala on, ɓay ko masala fiqhiyya, on yaafoto. Haray aduna on fof no jenti e nder heɗaaɓe ɓen fof, kono si tawi men falji hara on jogitoraali men, inchallah, ko dambugal fiqhu ko yaaji. Donc, si tawi non o anndutuno, si o anndutuno ado salminde, ɓaawo salminde ɗum, o sujjayno ɗon. Si woni non haa o salmini, o annditi o sujjaali, donc haray ko yo sujju non, parce que ɗa o ɗoytu, on anndi jooni koko du'anoo waɗde, koko du'anoo jooɗanaade nun. Darɗe ɗiɗiije ɗen, so juulino ɗen, ɗo mo du'anoo jooɗaade, o tayyo. Jooni non o immi, o tayyaaki. O jooɗaaki déjà, safo o tayyo. O yehi o continue, o juuli ɗe darɗe hedditiiɗe. Jooni non haray ko ɗon kon ɗum o waɗayno, ko so salminiino o sujja. Jooni non ɓay o salminii, so o sujjaali, haray ko yo sujju ɗon, feno ka o annditi ɗon kadi. Mi faami, nani. Hii, si tawi haray si o annditaano haa o, bi maana ɓay o salminii, ko o salmini so o annditi, si o annditi wondema o sujjaali, o mo du'ano, o sikkuno kanko ko yo sujju ado salminde ɗum, haray ko non sikkirɗa an. Si, mi haray ko ɗum mi anndi. Donc, jooni ɗon, ɓe inna si on tigi o ɗoyti julde nden, ko yo sujju ɗon yo salminde. Si tawi o ɓeyduno julde nden, haray ko yo salminoy so sujja. Amma non e laawol, wano Saudi, wano kamɓe laawol ka ɓe jokki ɗon, fayda a yi'ata kamɓe sujudu qabla salam. Fayda fof ko ba'da salam si ɓe ko falja, woni ko ɓe woni ɗuyta, woni ɓeyda. Voilà, ɗon non si tawi hari kanko o sujjaali, o annditaali o sujji ɓaawo salminde, ko yo sujju ɗon ɗen ɗon ɗiɗi. Jooni non mi anndaa haray si tawi Oustaz Mad Alpha en, si ɓe jenti en, haray meɗen lanndotooɓe si tawi haray en faljaali e jaabawol ngol, ɓay haray ko dambugal fiqhu haray no yaaji, inchallah. Hajja en lannde Oustaz Mad Alpha si tawi ɓe jenti, inchallah, ma Oustaz Abdallah en haray yo ɓe faljitu si tawi men falji, inchallah. Si tawi kadi ko non haray en feƴƴi, inchallah. Naam, min ko Oustaz Ahmad woni ga. Oustaz Mouhammad Ali. Ɓe ɗon woni ga. Awa. Lannde ɗon Oustaz Madali ɓe, ma Oustaz Ba ɗon, si tawi ko non, ko no jaaborɗen non, si tawi na non ɓe jaabo, ɓe wata en jonnude ɓe ko falji e mum ɗum. Ko Mohamed Sow, ko Almaami mi woni. Naam, Oustaz no jetti on ɗon. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, on jaaraama de. Eyo, na alaa toon? Jam toon. Eyo, alhamdulillah. Haray miɗo mari lanndal gootal. Naam. Hakkundigal e fiihoy seeɗa ko juuti seeɗa e muɗum. Allah tawara meɗen anndi jaabo. Haray ko fii Firawna mi faalaa lanndaade. Naam. Fii biro maɓɓe, biro Firawna e ben makko. Wonno, haray ben ɗon innete, ɓay mi naal ɗum ɗon kadi. Ah, ɗo on lanndike ɗo, kono mi wata on jaabaade ɗo jooni, sabu non si mi annduno ngal lannde no hannde, mi ndaaroyano ka deftere siira jooni, ko honno ɓe wi'etee, si mi hunjaaki fii mum, si tawi non wonoya e lannde arane ɗen, e lannde aritoyooje ɗen, inchallah, hara mi waawi ndaarde, kono fewndo ɗo min mi anndaa ɓen ɗon no wi'etee, hara mi ndaaraali fii mum kadi. O yaafoto. Ya Allahumma amin. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa toon? On no ire jam, ko to wonɗon? Ko Liège mi woni, Belgique. Naam, ko Belgique. A, Oustaz no jetti on ɗon. Awa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alaa toon? Alhamdulillah, ɗon e jam? Alhamdulillah, min ni albarka, on jaaraama, yo Allah. Amin, amin. Yoɓike e julde nden, min kadi. Naam. Ah, aray ko honno ko fii juulugol safi witiri on? Mi nanii wondema on no waawi wa futuro on juula ɗiɗi e taƴo. Après ɗuma immo juula tataɓere nden e puis salmina. Haray on no, mi nani kadi goɗɗo no inna haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hiɓe huɗi waɗirɗo non. Hiɓe? Ko ɓe hiɓe huɗi waɗirɗo non. Haray yo oti no haani, ko obligé oti juulude ɗe ɗiɗi, ɗiɗi arane ɗen, salmina, et puis immo juula tataɓere nden. Haray non min mi faalno anndugol ko honɗum ɓuri laaɓude e ɗin ɗon ɗiɗi. Aywa. Hara inchallah, yo Allah on faamin en ko ɓuri wondude e sawabu o. Inchallah, haray ɗi ɗin non hino gollitire. Waawi on ti juula darɗe ɗiɗi, salmina, immo adda ndeya. Hino sella kadi ka on tigi hawtindira juula ɗee ɗaa ɗiɗi tawi jooɗo tawi yo immo hara salminaali adda ndeya kañum kadi salmina nde wootere. Amma non wi'ugol wondema arii ka Nelaaɗo maaki no huɗi min, mi yi'aali hadiis on, hara mi nanaali kadi. Hii, haray no sellira ɗin ɗon, ɗin ɗon min e selon ko mi yi'i kon taw fewndo. Mi anndaa si tawi en yi'oyay hadiis ka yewti fii mum wondema hiɓe huɗiri ɗum ɗon. Kono min on hara mi yi'aali. Aw, parce que min kadi mi ɗumanino haa Alla ɗaɓɓitude goonga kam, parce que mi, kono mi juulirayno, mi juulayno ɗi tati kala. Mi hawtindira, après ɓay mi nanii ɗum, mi acciti, min jooni hannde kam mi warruno, ɗum warruno o yiiri non, kono hatta kadi yo mi ɗaɓɓitu kadi haray goonga kan. Kono si tawi no maakirɗon non woti no waawi waɗirgol no ɗiɗi ɗi kala, haray problème o alaa, haray yo Allah wulan ɗon ɓurde en faamingol. Amin, amin. Amin. Assalamu aleykum. Amin, aleykum salam wa rahmatullah. E kadi haray woɓɓe kadi no neli lan ɗo jooni haray wondema wo waɗa darɗe ɗiɗi juuleteeɗe ɗen ka, ɓa darɗe ɗiɗi juuleteeɗe ɗen ɗo ya juulu subaa. Wo jooni non tawi hara a yahay golle, hara non ko takko ka subaa yaata golle. Eey. Jooni non hara ɗo, ko yaltata ɗo hara no lutti 30 minutes ɗo ya, ɗo e subaa on heewude. Mo si woti no waawi juulde ɗen ɗon darɗe ɗiɗi, hara ɓay ɗo e 30 minutes on hara o hewtoy ka golle, hara ko subaa on tun o juulata, o tawi hara no sellira non. Eey, hara no sellira non. Ko anndi ɗen ɗon si hewti ka noddintee ɗon. No noddinee hara fayda wonde wona 15 minutes ma 30 minutes woɓɓe ko habboto, ma 10 minutes habboto si juuloyee. Si tawi woni haa hewti fewndo ka noddintee ɗon o juuliiɗe. Himo waawi juulde ɗen, ɗum to so heɓoya feere o juuloya fewndo ka waqtu on naati ɗon. Bi maana si waqtu on naati, haray selli waqtu on ka juule kadi. Naam, ɓay ɗo no hara ɓe alaa noddinde, ko no woti anndirta ɗum? Ko ɗum selon enen ɗo ɓay ɗen anndi fayda na naange wonɗen yiide na ɗum, na fajiri wonɗen yiide ka feere. Ɗuma on ko tan, ko calendrier ji ɗin jooni, calendrier ji ɗi hooli ɗen ko julɓe kelɗuɓe ɓen waɗi ɓen, hara na calendrier ji ɗi fof kadi. Waɗirteeɗi goɗɗi goo fii magasin ji no marsinira, ɓe suɓata ndaarugol si no selli ma sella. Ko wonti ndaaru calendrier ji ɗi hooli ɗin. Ndaara ko leero mo ɓe waɗi fajiri on e konto ɓe waɗi fii fuɗugol hakkunde mum e fuɗugol naange no selliri, inchallah. Haray ka tawata hasard waqtu on naati, ɗon haray hay si o nanaali no noddine, kono haray mo anndi ɗo saa'i ɗon waqtu on naati, mo waawi juulde on saa'i ɗon. Hara ko tuma waqtu on naati wonon so ruɗɗa darɗe ɗen ɗiɗi? Ii, haray ko si waqtu on naati. On anndi no noddine wonde hara waqtu on no heddi wano seeɗa. No jooni si wano menen ga fewndo no juulede wano 6h30, 6h40, kono wano 6h30 haray noddinaama. Naam. Eey, jooni noon si waqtu on kala gila ka inna naati ɗon haray no sella, yo juuli, si o waawi juulde fof. Si tawi waqtu on naati, tawi déjà na juulde jama woni juulde, mo waawi juulde fof si mo faala si o yaha. Si tawi noon kadi o heɓa e feere no juulira toon hara ka fewndo ka waqtu on, ka wiyetee kono. Ko ɗo e waqtu on naatude hara no lutti 30 minutes. Ah, kanko ɗon o inni so waawa juulde ɗee ɗaa ɗiɗi. Ɓay ni menen ɗo hara subaa on ko 5 heures, fayda 6h58 naatata, kono julde jama on ko 6h30. 30 minutes no hakkunde mum, kono kanko hara ko waqtu on naatata ɗon, ko ɗum woni innude, hara no lutti 30 minutes. Ɗo yo hew, ɗo si mo yaltude hara no lutti 30 minutes. Ɗo waqtu on naatude. Hey. Mo waawi non juulde ɗen darɗe ɗon ɗiɗi, so yaha, hara so hewti ko subaa on tun o juulata. Ah, mo waawi juulde. Hara waqtu on naataali. Ii, ko farilla on woni ɗum ɗon, juuletaake waqtu on naata. Parce que no jala min shuruti sihhati salat ka sellugol julde nde ko ma waqtu on naata. Amma non si ko juulugol ɗee ɗaa naafilooje, mo waawi naata. Ɓay ɗon anndi wonde no noddine rakatal fajiri hara no heddii ɗon e subaka kan fayda 30 minutes. Ɗon e juuleede. Jam sunna alaa toon. Alhamdulillahi, on to wonɗon? Awa, min ko Portugal mi woni. Naam, a Oustaz en no jenti on ɗo. Awa, assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jaaraama de, Oustaz. En weltike moƴƴa non, yo Allah waɗan ɗon nafiire. Allahumma amin, onon kadi on jaaraama, on weltanaama heɗagol ngol, yo Allah nafire. Allahumma amiina. Naam. Awa, kay miɗo mari ɗon question goɗɗo non nelina yo mi lanndo. Awa, inchallah, Allah taw hara miɗen anndi. Wo ko hara ko gorko mo wonduno adii o tiggeede, hara ko mo waɗi ɗum no fijindaaru. Wasi jooni non, kanko retrouvé ke, jooni o waɗataa ɗin piiji. Ɗum ni alaa. Gooto tawi no sella ka o yewtida e on gorko fii waajagol mo fii yo kanko kadi yo laawol fewngol o jokka ɗum. Inchallah, haray ɗen wi'a no sella, parce que haray ko laawol moƴƴol o faalaa mo tindinde. Fii yo on tigi kan kadi yaltu e ko boni kon, fii no nafira mo kan kadi aduna e laahara, inchallah, haray ɗen waawi wi'ude ɗum ɗon bonnataa, mo waawi mo yewtude. E, si tawi kanko o waawataa mo yewtude, mo waawi ndaarde kadi ko hombo waawata mo yewtude fii no o faamira, ɓay si tawi o anndi jooni ko soobee on kan kadi o wayi sama kala on. Si o heɓii goɗɗo goo wonanoo mo ɗum ɗon, maa kanko tigi mo waawi yewtude, o ɗa waɗi no yimɓe no wona e fijindaaru ɓe, seytaane foola ɓe haa tawata ko e on dow fijindaaru ɓe wonno, kono ñande o yi'i soobee, o ƴetti soobee on fii kanko o woni toon, naa yo innu ka taƴoto o ɗa kadi. Haray ko woni tun naa yewtere hannde kadi nduya fijindaaru bonndu wonnondu ɓaawo maɓɓe wonata. Hannde kadi ko yewtu mo yewtere nde o tanƴini, inchallah, haray so o yewti mo, alma ka Allah on ɗiiƴa ɓernde makko nden, kan kadi o jaɓa, o yi'a ko o yi'i kon goonga on, inchallah. Awa. E, question an ɗimmo min kadi ko yowitii e fii juulde. Naam. Jooni, par exemple, ɓe juulii, hara kono futuro on ka darɗe 3. Ka tawa ɓe, iɓe almaami on no e sakkitorde ni. Ɓay iɓe jooɗii, iɓe tawiyaade fii on no tawaaɓe ɗe darnde sakkitorde ni, juulida e maɓɓe. Ɓe jooɗoo, ɓe tawiyoo, ko jooɗi ɗon tawiyoo, ɗum ɓe salmina. Haray ɗon, so a immitonoyke ɗimmere nden, a jooɗitanto e nden ɗon kadi, kaa haray nden ɗon a jooɗitanto e ɓaa ko nden ɗon ko yaa immo, yaa haray ko tammere jottoytoɗaa. Haray on, haray, tammere kadi ɗon ko yaade jottenteeɗe. Haray on tigi heɓuno darnde sakkitore nden, kañum tawtuɗo on? Heɓuno darnde sakkitorde nden. O heɓuno nden ɗon? Eyi, ɗon haray tawi o heɓuno nden ɗon darnde ɓay imaamu on jooto ɗon tawi o salmina kañum. Kan kadi o jooɗoto ɗon e imaamu on, o kanko o tawiyoto kono o salminta hannde kadi. Jooni ko jooɗanagol, sabu ñentingol imaamu on. Si o immike ɗon, o addoya darnde wootere, o wattida e nden ɗon, o jooɗo o tawiyo kadi. O anndi heɓi tawiyaaji ɗiɗi. Tawi ara non ko waɗi mo, waɗini mo on ɗon ko parce que imaamu on jooɗike tawi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ju'ila al imamu li yu'tamma bihi." Imaamu on ko waɗiraa ko yo ñentine. Donc haray ko yo ñentin imaamu on, o tawiyo, o immoyo non kadi o adda darnde ɗiɗaɓire nden, o tawiyo. Kanko nden ɗon ɗiɗaɓire makko nden, o immo o adda tataɓire nden, o tawiyo, o salmina, inchallah. Haray an darnde ɗen tati non, a wonay ɗe fow ɗe wonante ñanaaɗe. Eyi, ɗe tati non on tigi heɓay tawiyaaji ɗin mun kañum. Awa. Eyi. Ton an tan mon ko, par exemple, wano min moodi an. Ko Angola. Naam. Jooni non, mi lanndoto ɓe ɗoo fii ɓe ittude zakka e jawdi maɓɓe ndin. Ittande wo kamɓe, ɓe alaa waaliiji. Naam. Waaliiji ittante zakka. Min na ko waaliiji ittante zakka, hiɗon mari jawle, hiɗon darna placeji, hiɗon waɗa kala ko faalaɗon. Ɗum kam ittantaake. Jooni haray min faala yo on anndinan ko honɗi tigi tigi ittanteeɗi zakka. Tawi haray on tigi na o miskiino, o mari jawdi, ko ndin woni e golle, fekke ndin ko haanaandi ittande zakka. Min nama o, yo mari ɗin ko ɗin woni e nder gollira, walaa waali. Naam. Haray ko adii kon hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina meɗen kan, o anndina en ndi jawdi kadi wondema haray o luɓu en ndi, hiɗen duwa waɗde no o wiiri non. Jawdi ndin haqqe Allah hino e mayri, bi maana haqqe miskinaaɓe ɓe o wi'i yo jonne ɓen, haqqe ɓe o wi'i yo jonne ɓen no e jawdi meɗen ndi, ko jawdi kafaandi mo faalano o jonna en o fof, kono o ƴetti o jonnu ma an, o jarribo ma, o inna ya ƴettu seeɗa e ko o jonnu ma kon jonna ɓe o wi'i ya jonnu ɓen. Haray jawdi kala ko wi'etee kon ardun li tijaara, ko weeɓitanaandi fii ngeygu, haray ndin jawdi hino duwa ittaneede jakka, hinaa wi'ugol ko maa waaliiɗi ɗin tun. E woni ko ka marchandise, ko magasin o jogii, ko o waɗi nder ton, ko o yeeyetee kon fow, o kalkilay ko o soodiri kon, si tawii no woodi waaliiɗo, hawtindira e muɗum fow, o itta jakka. Suudu ko o darniri ndu ko yeeyitugol, maa so leydi ndin ko o soodiri ndi ko o wallini ko fii ko yo yeeyitu, o heɓa intérêt e muɗum. Ɗum ɗoo fof haray ko kaalisi wonɗum e gollude. Amma si tawii ko o soodiri ko wano otowal makko ngal o soodi, ko otowal ngal o dogina, ko ngal satti o wiyetaake o ittanay ngal jakka, ɓay ɗum ɗon hinaa fii ko yeeyita non. Ɗum gelike. Kala ko wallinaa kon e jawdi ndin, wi'aa ɗum ɗoo ko fii ko yeeyitee, haray woni ko jawdi, woni ko maakiti soodaa kon darii, woni ko mbuuɗi ɗin cash on waali, haray ɗum ɗon no duwa ittaneede jakka e muɗum. Kono hara, inchallah, ko ɓureten ɓe tinninde, yo ɓe ndaaru ceernaaɓe men wonɓe Angola toon, hiɗe mari toon ustaasi ɓe kelɗuɓe, kañum kadi ɓe ɓattoo ɓe, ɓe ndaara, ɓe yewtida e maɓɓe, ɓe annda wondema haray jawdi ndin dey on tigi yaadata e muɗum laa, haray ɗum haray eɗen anndi koko en fof geli ɗen, yo on tigi ittu haqqe Allah on e dow muɗum, si wonaa ɗum haray no hulɓini janngo yawmal qiyamati, sabu Allah hino kambi fii muɗum muraadu moƴƴuru. Awa, Ustaas, on jaaraama buy, albarka, yo Allah winndu baraaji. Amin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ustaas Jibril artiiɗo, hakke hay Ustaas Ahmadu kadi artiiɗo, aɓe wutta ɓe, ɓe jettuɗo ndaara, tawi ɓe jooni no jaɓude nan. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alaa toon? Eyi. Ah, ok, ko no wayi toon? Alhamdulillahi, onon le? Ah, ça va, alhamdulillahi. Mi sikkude ko Ustaas en. O, ena kamɓe. Ah, ok, awa gasi. Naam. On no wayi hajje, na alaa toon? Jam to, alhamdulillahi. Eyi, mi weltanike on toon muraadu moƴƴuru. Eyi, awa, en weltondirane en fof, e torike Allah, Allah weltano en fof meɗen. Allahumma amiina ya ilaahi. Naam. Ah, Ustaas no ƴetti ɗon, si ko lanndal maa, si ko jarnugol tun. Eyo, salaamu aleykum, Alhaji en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, Hajji en, alaa toon? Ii, alhamdulillahi. Awa, Ustaas Jibril en, hiɓe jam? O woyna ɓen tun. Awa. Ɓeynguure nden fof no e jam toon? Eyi, alhamdulillahi. Alhamdulillah. Alaa toon? Alhamdulillah. Eyi, wallahi, mi weltike fota nani. Awa, on jaaraama, menen kadi mi weltanike on. Eyi, men nani ɗo bayano, mi weltike fota no, surtout kadi ko men nani kon hito muɗum, wallahi, mi weltike fota no, yo Allah waɗan on kaman dakkewal mon moƴƴal. Amin, amin. Allah hokke moƴƴere nden janngo. Amin, amin. Albarka buy, ko weltanagol on tun men noddi. Awa, menen kadi mi weltike, Allah on kafo, inchallah. Allahumma amin. Awa. Amin. Salma ɗon Hajji en nani? Awa, nani. Awa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama onon kadi. En salminii ɓe. Eyo, min kam, min salmina ɓen toon. Ah, ɓe nana, inchallah. Luttani Ustaz Ahmad Birkel. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Hajji en, on manque kadi. Jam tun alaa toon. Etal. Wala wacci hakke naane, noddilam mi ƴettaano haray wala ko juste artugol ka o musiɗɗo meɗen wonɗo Almalandi. Naam. Wala haray ko windi kon ka defte, awwalan tan ko adii kon haray anndugol fii wano yumma Firawna maa ben makko haray naa ko mari importance haa, kono non si lannda e wonalaaji windi kon e muuɗum ber ko Alla ƴellintini en kon. Haray no windi e deftere, hino wi'ee Badaa'i'u Zuhuur fii Waqaa'i'u Duhuur. Badaa'i'u Zuhuur fii Waqaa'i'u Duhuur. Wonndema, ɓay Firawna no wani ɗum ni tigi tigi inni ni ko min ɓe Muusa. Amma yumma makko no yeddutira, min Aaliya, Asiya. Tawi no soodude seeɗa. Salamu aleykum, Sadio. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ah, naam, jooni no laaɓude naane hari yehi. Ok. Naam. Min haray no windi e nder nden no deftere wonndema kañum Firawna haray ko tigi tigi innde ben makko ko Mus'ab, ko ɗon woni ko raɓɓiɗi kon, haray kanko hinaa kadi Firawna o wi'etee. Kala laaminooɗo Misra on sahi ko Firawna wi'etenoo. No wayra ko wi'eten tun goɗɗo lanɗo on, lanɗo on. Kamɓe hiɓe innanoo mo Ramses Assani. Ramsis Assani. Donc haray ko ɗon woni ko yowondiri e innde Firawna en e baabe muuɗum tigi tigi on. Ko yowondiri e masala mo Alhaji Usmaani en jaabiɗaa on, ko non woniri fii ka tayya. Ko juste karmokooɓe ɓen wano Saudi hiɓe waɗi alhaaliiji fii tayya ɓe détail seeɗa. Ɓe inni si tawi on tigi accii tayya, si tawi o immike, o fokkitii suuyangol darnde hikkiinde nden ɗon, so o annditi o tayyaaki, ko yo yilto o jooɗo. Si tawi non hari tigi tigi o feewi e darnde, ɓe inni haray ɗon no añaa yiltagol ngol o jooɗo. Haray ɗon ko honɗun o waɗoyta? Ko sujjugol ngol e qabla salam ma ba'da salam. Jooni non haray Alhaji Usmaani, yo Alla yoɓ ɓe ko moƴƴi, ɓe yeetike en wonndema tigi tigi on, surtout buy e meɗen enen ka mazhab Malik ɓuri e rewirgol Alla. Donc haray kala ko on tigi uyti, ko qabla salam. Kala ko on tigi ɓeydi, ko ba'da salam. Donc haray ko non tun wonnoo ko mi anndintinta ton. Wa jazakumullahu khairan. Inchallah, haray ko ɓe wattata ɗo ko e weltanike musiɓɓe ɓen heɗi ɓen fof, kamɓe heɗori o mo kala muɗum, yo Allah subhanahu wa ta'ala windan on baraaji e muɗum, onon kadi wonɓe ton e sukaaɓe meɗen ɓen, wonɓe gaaɗen kadi fof, yo Allah subhanahu wa ta'ala windan on njoddi aljanna e muɗum. Amiina ya Rabbi. Haray en torike jama on, haray ɓeydugol wakkilaare nde, inchallah. Haray ko woni nafa yewtere ko si tawi en gollitiri ko woni ton ko na en heɗo heɗagol bayanaaji buy, heɗo darsuuji buy, si tawi en gollitiraali haray fuy nafata en. Kono si en heɗike tawi ko faamuɗen ko fanɗi, inchallah, en gollitiri fii diina Allah kan, inchallah, haray ko ɗum ɗon woni ko nafata en. Sahaabaaɓe kañum ko ɗum ɗo wonno mawdu e but maɓɓe on. Si ɓe naniino seeɗa ko ɓe ndaaro, est-ce que ko ko ari ɗo haray ɓe gollitiri, ɓe gollitira. Si tawi ɓe gollitiraali, ɓe fuɗɗoo nden ñande kadi. Haray ko ɗum woni ko yamirte musiɓɓe meɗen ɓen nokku kala ka ɓe heɗori, si faljere woni e muɗum ton, haray yo ɓe yaafo en, haray na ɗum wonno ko anniiɗen. Si tawi ɓe yii ko feewi mum ton, haray ko immorde ko Allah subhanahu wa ta'ala, haray min e ɓeynguure am fof meɗen salmina ɓe, lanndo si ɗon e jam, onon e maɓɓe fof, inchallah, haray barakallahu fikum. Sukaaɓe on moodi on jaaraama, onon kadi albarka buy, mi torike Allah, yo Allah lanɗo yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Amin, amin. Jooni hara min salminii ɓeynguure nden tun, ɓe fof maɓɓe na o ma o, haray en humpondiri kadi, inchallah. Ay, ma ɗum, jogee ɗo minute, mi lanndo ɓe Liège. Naam. Mi noddii ɓe ɗo jooni, kono mi henndaaki ɓe, si ɓe waaway addande o sonnaajo lanndiiɗo compte on. Naam. Wata o noddu an ɗo jooni, janngo ɗon kala henndaade, mi annda si tawi haray ɓay no gasata na on ɗon toni ko faala henndaade compte maɓɓe on. Tole, Cheikh Ramadan. Min yetti ka noddugol on haa mi ronki. Fewndo ni meɗen ka radio Laawol Kisal. E ko musiɓɓe meɗen lanndi, min holliti fii programme meɗen juulirde nden, goɗɗo sonnaajo wonɗo Alman no lanndi numéro compte juulirde nden. Min ni haray mi nodda goɗɗo e moɗon, haray mi jonni ɓe numéro an on, si tawi mi waawaali on henndaade, ɓe addana ɓe. Si tawi ɗon jogi ɗon jooni, no waawi jonde lan ɗo, haray min yewtooɓe ɗo. Ok. Jooni no waawi maakude, mi kadi mi wola ɗo direct. BE 54, ɓe waɗa 00 16 33 63 52 97. Ok. Ajay? Naam. Haray ko numéro compte on ni mi ƴewta mo nanon ko BE. Naam, BE. 54. Ya, 54. 00. 00. 16. Naam, 16. Oui. 33, 33. 33. 63, 63. 63. 52. 52. 97. Enen 97 meɗen Bruxelles. Ok, 97, ɗum ko 97. 97, 97. Ok, naam, problème. Haray jooni si tawi heɗinooɓe ɓen, heɗiiɓe en ɓen to lanndinooɓe en, haa jooni ɓe ka ligne, haray ko numéro ni. Si tawi noon ɓe ɗumannaaki, haray mi jonni ɓe numéro an, yo ɓe noddan, inchallah, haray mi jonnoya ɓe gila janngo ma faɓɓi janngo, inchallah. Awa, si Allah jaɓi. Ok, ok, Cheikh Ramadan, on jaaraama. Awa, assalamu aleykum, jama wa rahmatullahi. Haray ko ɗo wonɗen hattude hannde, inchallah rahman. Haray ɗo men annditina toujours hannde kadi, haray yontere hannde ko Oustaz Abdallah Mombeya woni waɗande en bayana on, haray fii Fuuta ka meɗen. Haray on toraama argol e leer, inchallah rahman. Haray kala faalaaɗo sartande ɓe, no wowlirɗen non naane, haray kala yahayɓe ɓen ka Facebook, so yehi ka Facebook, haray vidéo hun no ton. Haray ditelji sagataaɓe wonanɓe ɓen ka technique fof, haray ditelji maɓɓe ɗin no ton. Ɓe jogaaki ɓen non Facebook, haray mi jonna on numéroji maɓɓe ɗin ɗo, inchallah. Haray ko numéro Viber on non, haray ɗon waawi ɓe contactude. Haray numéro arano on ko 0032, waɗa 49 71 18 011, 0032 497 11 91. Haray ko numéro arano on non. Numéro ɗiɗaɓo on haray kadi ko 0032. 0032, voilà, 49 28 01 965. Haray ko ɓee ɗoo ko Viber maɓɓe on non, haray si on contacti ɓen ɗon, haray on waaway ɗumannaade kala ko faalira ɗon sartande ustaasiiɓe, inchallah rahman, ɓay haray yontere hannde, haray jonde nden juutay seeɗa, si tawi Allahu lanɗo on waɗanii en, hara ligne on laaɓanii en, si Allah jaɓi, haray si ko ɗiɗo maa ko tato, haray no waawi ɓe sarsande. Ɓay haray no satti seeɗa kene ɓe yewta haa e hakkunde sarsanteeɓe ɓen, wara mbuuɗi lanna ɗum, hara ko a sarsoto kadi, inchallah. Haray jooni en weltondiranii en fof, torike Allah, yo Allah weltano en fof meɗen. Yo Allah faamin en bayanaaji ɗi, newnana en huutorgol ɗi kadi, inchallah rahman. Haray jooni men salmini kala ko woniri e ɓeynguure mun nden. Haray en hatti ɗoo hannde. Haray men wi'i on, assalamu aleykum wa rahmatullahi.